Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan kali ini saya akan membuat konektor masker. Mau tahu cara buatnya? Tonton dan simak terus video ini sampai selesai. Adapun bahannya yaitu saya memakai benang dan ini ada kancing ya teman-teman, ada kancing dan jarum. Dan saya memakai hakpen yang ukuran 2. Langkah pertama kita akan membuat simbol dasarnya. Kita membuat simbol dasar dulu ya teman-teman. Nah, kemudian kita akan membuat 6 single crossing. Jadi untuk lowongannya jangan di itu ya teman-teman. Terus simbol dasarnya kita membuat lubang yang besar, kemudian kita membuat 6 single crossing. Nah, setelah 6 single crossing kita tarik, kita rapatkan ya teman-teman. Kita tarik benangnya, kita tarik sampai rapat, kemudian kita slip tip di rantai pertama. Kelopaknya kita awali 3 rantai. Nah, kemudian kita akan membuat 3 rantai untuk membuat kelopak ya teman-teman. Kita akan masuk, kita akan membuat kelopak ya. Setelah 3 rantai kita akan membuat kelopak, masih di lubang selanjutnya ya, masih di lubang yang sama ya, membuat kelopak bunga. Kita membuat kelopaknya, kita membuat double crossing yang kita sisakan 2, sebanyak 3 kali ya teman-teman kelopaknya. 2, 3. Setelah 3 kita akan, nah kemudian kita kunci. Setelah itu kita akan membuat lagi 3 rantai ya, kita membuat 4 rantai ya. Kita membuat 1 rantai. Setelah itu kelopak, kita membuat kelopak selanjutnya 4. Kita membuat 4 rantai. Kelopak yang kedua itu di lubang di rantai berikutnya ya teman-teman. Di rantai berikutnya kita membuat kelopak seperti yang awal tadi. Kita membuat double crossing sebanyak 3 kali untuk membuat kelopak ya teman-teman. Nah, jangan lupa kita awali kelopaknya dengan rantai 4 rantai ya. Kita membuat 4 rantai, kemudian kita membuat kelopak lagi di sebelahnya, di rantai berikutnya ya. Dan sampai 6 kali ya, kita membuat kelopak 6 kali.
Nah, lakukan seperti awal tadi ya teman-teman. Kita membuat kelopak lagi di lubang berikutnya. Ini kelopaknya sebanyak 6 kali ya teman-teman. Lanjutkan sampai ujung ya teman-teman. Nah, setelah sampai ujung kita slip tip di lubang yang kedua ya teman-teman. Di rantai awal tadi kita slip tip. Nah, ini ada 6 kelopak ya teman-teman. Ini ada 6 kelopak. Nah, kemudian kita akan membuat single crossing di setiap garis ini ya. Kita membuat single crossing sebanyak 8 kali. Setiap rantai ini kita isi single crossing sebanyak 8 kali. Nah, lakukan sebelahnya. Kita membuat single crossing sebanyak 8 kali, sama ya. Setiap rantai kita isi 8 single crossing ya teman-teman. Nah, lakukan hal yang sama seperti contoh yang awal tadi. Lakukan sampai ujung ya teman-teman. Nah, setelah sampai ujung akan terlihat seperti ini ya teman-teman. Nah, kemudian kita akan slip tip di lubang yang awal ya. Kita slip tips. Nah, setelah kita slip tip, kita akan membuat slip tip lagi 3 ya. Kita membuat slip tip 3 rantai 3 kali. Kita awali di tengah-tengah ya teman-teman. Kita buat slip tip di 4 rantai. Nah, setelah di tengah-tengah kita akan membuat rantai sebanyak 4 rantai. Kita membuat rantai 4 kali ya. Kemudian kita akan membuat kelopak di tengah-tengah. Kita akan membuat kelopak lagi di tengah-tengah. Kita akan membuat kelopak di lubang yang sama ya. Ada 3 kelopak di lubang yang sama.
3 rantai kita membuat 4 rantai, 1 2 3 4. Kita slip di lubang keempat, 1 2 3 4 sini ya, lubang keempat kita slip. Kita akan membuat 1 rantai, satu lagi, kemudian kita buat single crossing, kemudian kita balik. Nah, setelah kita balik, kita isi single crossing sebanyak 6 kali. 1 2 3 4 5 6. Kemudian isi lagi dan ujung sini 6 kali ya, sampai temu di situ. Kita isi 6 kali single crossing ya teman-teman. Nah, kemudian kita akan membuat slip tip ya. Kita membuat slip tip dulu sampai di tengah-tengah, yang paling di tengah-tengah ya. Kita buat slip tip. Sebanyak 2 1 2 3 4. Tengah sini kita akan membuat kelopak. Satu, dua, tiga, empat. Dua, dua, tiga, empat. Lubang yang kedua ya, kita setir di lubang yang kedua. Dan tutup lagi sebelahnya. Nah, setelah ini kita akan membuat 1 rantai dan kita balik. Nah, kita isi sela-selanya ini dengan single crossing sebanyak 6 kali. 1 2 3 4 5. Nah, lanjutkan sampai ujung ya.
Nah, setelah sampai ujung kan seperti ini, kemudian kita akan slip di lubang berikutnya ya. Di lubang sini kita slip. Setelah ini kita akan membuat satu rantai dan kita balik. Setelah itu kita akan slip. Kita slip. Kemudian kita akan slip satu, kemudian kita akan membuat 3 rantai, 1 2 3, dan kita akan membuat double crossing di lubang berikutnya. Satu, double crossing lagi, dua, untuk itu untuk talinya kita akan membuat 12 rantai, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Disesuaikan nih ya, sekiranya sudah masuk belum, karena kurang ya. Kita buat 12 13 14. Jadi sesuaikan kancingnya ya teman-teman kalau membuat kancingnya. Dan kita slip di tengah-tengah sini. Kita slip dan kita membuat single crochet di lubang yang sama ya, masih di lubang yang sama, kemudian single crochet lagi di lubang selanjutnya. Satu, dua, tiga. Selanjutnya sampai ujungnya. Hasilnya akan terlihat seperti ini. Dan kita rapikan dulu biar tidak mudah lepas talinya. Kita masukkan sini. Nah, harusnya kalau motong benang itu harus panjang ya teman-teman, saya lupa tadi motongnya cuma pendek, jadi nanti bisa buat jahit. Nah, yang sebelah sudah jadi ya teman-teman.
untuk sebelahnya lakukan hal yang sama seperti yang sebelah sini tadi ya teman-teman. Dan alhamdulillah ini sudah jadi ya teman-teman. Tadi kancingnya saya tidak video ya, itu kancingnya seperti biasa, dijahit biasa ya teman-teman. Untuk kancingnya jangan lupa untuk tali sisa-sisa benang kita rapikan, kita bakar supaya rapi dan supaya tidak mudah lepas. Nah tentunya sangat praktis dan sangat mudah kan teman-teman. Teman-teman yang di rumah wajib coba, ini sangat-sangat menghemat benang ya, tentunya sangat cantik dan indah. Terima kasih sudah menonton video saya dari awal hingga akhir. Mohon dukungannya, subscribe, like, comment, and share. Jangan lupa aktifkan notifikasi loncengnya. Wassalamualaikum.